Tripura hasteni wngwi Miss Universe Tripura o participate khlaiwi hasteni mung kuchuk khlaikha Khumjar Debbarma. Aswk Rajakhor Agulini MBB Birkhung Kholao Khumjar Debbarmano lamjak sogwi naharkha hasteni lukurok. O salo Miss Universe Tripura o participate khlaiwi hasteni mung kuchuk khlaikha Khumjar Debbarma. Aboni yagulo hasteni sikla siklirokno kokthumni bisingtwi kok kwcharkha Khumjar Debbarma. Aswk Maharaja Bir Bikram Birkhung Kholao Khumjar Debbarmano lamjak sogwi naharkha hasteni lukurok. Ang chaitoknai chini Tripura hasteni ani je dol eba bayasongno je nijini dreams ni bagwi definitely fight khaidi. Tei je nini manthai nwng je manna muchungmani, specially tini ang Miss Universe platform o thangwi represent khaina nai tongo. Hinkhe norok bo next time norok try khaimano and definitely it will be a hype, hype o phainai chini borok ni bagwi, hinkhe chini culture no chwng bwmtwi khe represent khaima national o, abo se chini bagwi main motive. Hinkhe chwng aboni bagwi phaidi jotono chwng next year o teibo chwng kwrak kwthang khe chwng participate khailai mantwi tei chini bwrwi rokno bo ang sana muchungo je nijini je dream tongmani amno fulfill khaina try khai. Thank you. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang.